Мшаԥымза 25 рзы ҳтәылаҿгьы иазгәарҭоит Адыга абираҟ амш. Уи арыцхә азгәаҭаразы ҳтәылаҟны еиҿкаан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Асааҭ 11 рзы Бармышь ақыҭан аԥсуа-адыга еишьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа ашҟа ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵаразы иаауеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак анапхгареи ауаажәларратә еиҿкаара Адыга Хасеи ахаҭарнакцәеи аҿареи. Аусмҩаԥгатә иадҵо аныҳәатә мш иалахәыз зегьы 14 сааҭ рзы Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны ахыци ахәымпали рыла еиқәыршәаз аицлабрақәа ирҭааны ирыхәаԥшит. Ҳәарада, еиҿкааз аицлабрақәа аинтерес ду рыҵан имҩаԥысит, иахәаԥшуазгьы агәалаҟазаара бзиа рнаҭеит. Зынӡаск еизааигәоу ҳауп азыҳәан, адыга абираҟ амш аԥсуаа ҳзыҳәан насҭха игылоу абираҟ акәӡам, уи ҳара иаҳтәуп, гәыкала имҩаԥаҳгоуп. Убри инадҳәалан ахәыҷқәагьы ирхамышҭырц азы, ргәаҿы инхарц азы, даҽазны ираҳаргьы абри аҩыза арыцхә, зны аицлабра ишалахәыз убри иазкны ҳәа абас ргәаҿы инхартә еиԥш ирацәангьы ахәыҷқәа аднакылеит. Иара убасгьы ахыци ахәымпали рзы афедерациа еҵәаџьаа азыҟаҵаҩ Илона Кәыҵниаԥҳа дазааҭгылеит еиҿкааз атурнир злашьақәгылаз аԥҟаррақәа ртәы. Хыхәҭакны ишоуп, 15 балл, 10 баллки хә-баллки, убарҭ шаҟа ақәшәаз аҟара еизганы иԥхьаӡаны, нас ишьҭыхны, аҵыхәтәан шаҟа ҟалаз ала убри ала даиааиуа, дмаиааиуа ҳаԥхьаӡоит. Ахаҩара ҳәа изышьҭоу адисциплина, уи аԥсуа дисциплиноуп, уи ада иарбанзаалак нас ҳаусмҩаԥгатәқәа акгьы ҟаҳҵаӡом иара аламкәа. Аҩбатәи нас рҭыԥ аҿынтәи шаҟа хара ҳәа ихысуа. Сара шықәсык аҟара схысуеит, ахыци ахәымпали даараӡа исгәаԥхоит, насгьы абыржә ҳтурниргьы даараӡа исгәаԥхоит. 18 сааҭ рзы аусмҩаԥгатә иацҵо аҿареи еиуеиԥшым ахеилакқәа русзуҩцәеи Аԥсны иҟоу адыга диаспора ауааԥсыреи адыга бираҟ шьҭыхны Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа иқәсны аԥсуа драматә театр ашҟа идәықәлеит. Иара убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҿареи аспорти русқәа рзы аҿартә ҟәша аиҳабы Идрис Караосман Оглы иҳәеит ари аныҳәатә мш азгәаҭара еиҵагылоу аҿар рзы аҵак ду шамоу. Ҳашьцәа роуп, аиҩызара, аиашьара ҳабжьоу иаҳагьы иӷәӷәахарц, иаҳагьы ибзиахарц, насгьы аҿар идырбатәуп нас, иҳабжьоу, ҳмилаҭқәа ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа иҭаҳарбарц азыҳәан абас аныҳәа мҩаԥаҳгарц ҳаӡбеит иахьа. Иахьатәи аныҳәа сҽадзыԥхьалаз аҿар даараӡа ирацәаҩуп. Нхыҵ Кавказынтә иааз аҿаргьы ыҟоуп, иахьа иҳацхрааз абраҵәҟьа. Нас ҳара ҳҿар, ҳара ҳуниверситет аҟынтә, егьырҭ аҵараиурҭақәа аҟынтә иааз даараӡа ирацәоуп, иҳацхрааз даараӡа ирацәоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит, иаадырԥшыз аҿлымҳара азыҳәан. Надеемся, эта традиция красивая продолжится и дальше. Под этим флагом в период Отечественной войны народа Абхазии наши добровольцы с адыгских республик, мы с этим флагом, как говорится, под этим флагом шли и на помощь к нашим абхазским братьям. И я считаю, что он объединяет и адыгов всех, само собой, и абхазов. Мы считаем, что мы один народ. И вот мы сегодня очень рады, что вот этот праздник вместе с нами отмечают наши братья. Анаҩс Рисмаг Аџьынџьал дазааҭгылеит адыга тәыла абираҟ амш ныҳәа ҳтәылаҟны азгәаҭара аҭоурых. Иахьатәи амш ҳашьцәа адыгақәа азыхқәагьы рҳәоит, рбираҟ иамшуп. Ари иҿыцтәу аҭоурых 1989 шықәсазы раԥхьаӡа абри абираҟ цәырган аргама Нальчик астадионаҿ, нас ҩыџьа аҷкәынцәа, адыга ҷкәынцәа, аӡәы Асланбек Мирзоев, нас абра аибашьраан иџьабаа иибаз азын Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихын, егьи Ибрагим Науржанов, уи дҳацәцахеит Мамзышьха аҭарцәраан. Абарҭ руаӡәк Асланбекгьы Мирзоев абра Аҟәа даан дыҟоуп, ара дынхоит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы ахәыҷқәа аҭоурых дирҵоит. Ҳәарада, ари ныҳәоуп ҳа ҳзын, избанзар, абри ҳашьцәа рбираҟ, убри рбираҟ ҳа иаҳтәны исыԥхьаӡаргьы ауеит, избанзар, аибашьра анцоз ҳаԥсуа бираҟ, ҳаибашьцәа абра ишҳамаз, дара адыгақәа рбираҟгьы абра икнаҳан, ма абра ҳгәаҿы икыду бираҟ. У нас было молодёжное крыло, и наш друг, близкий товарищ, он впоследствии погиб в Абхазии в первые дни войны, Науржанов Ибрагим. Он нашёл и этот эскиз этого флага в архиве, изготовил этот флаг. Если не ошибаюсь, это был 89-й год, и тогда ещё не было общенационального флага. В Адыгахасии даже шли споры, какой взять символику. Вот, ну, и Науржанов Ибрагим, наши друзья, они занесли этот флаг, восстановленный тот исторический флаг, который был во время Кавказской войны. И с тех пор вот этот флаг, он уже как бы пошёл, начали люди узнавать его. Амшныҳәа иалахәыз зегьы абираҟқәа шьҭыхны, еиуеиԥшым акәашаратә гәыԥқәа рыцны идәықәлеит аҳәынҭқарратә драматә театр ашҭа ашҟа. Ҳаиашьара иҳабжьоу адыгааи аԥсуааи, ари иахьа мацара акәӡам, ари иҳамоижьҭеи даараӡа акыр шықәса ҵуеит. Иахьа абри ҳара ҳаԥсадгьыл даараӡа арыцҳара ӷәӷәа ианҭагылаз ҳашьцәа рхы имеигӡаӡакәа иааны аԥсуаа иҳадгыланы рхы ақәырҵеит. Араҟа еиҿкаан аконцерттә программа, уи шьақәгылан Аԥсни Адыгатәылеи рартистцәа рашәаҳәара ала. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Нарсоу Ҵалукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.